Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҭҵаара-адырра аус аиҿкаареи ахатәы бызшәа аиқәырхареи рус аҟны иалшо маҷӡам. Араҟа имҩаԥысыз афорум еиҿнакааит ауниверситет алингвистикеи аинформациатә технологиақәеи рцентр. Аилатәара аартуа ауниверситет аректор Алеко Гәарамиа аҵараиурҭа аҭоурых далацәажәан дазааҭгылеит аԥсуа бызшәа аиқәырхара ихадоу аусқәа ишыруаку. Ҳаҭыр зқәу Аԥсны Ахада, ҳаҭыр зқәу иахьа амилаҭтә университет ахь имҩахыҵыз зегьы, ҳаҭыр зқәу сыстудентцәа, сырҵаҩцәа, иахьа абри азҵаара ҳазхәаԥшуан, даараӡа ҳара ҳҳәынҭқарраҿы крызҵазкуа усуп. Ҳазхысыз, ҳазҭысыз зегьы ижәдыруеит, ҳәарада, аха иҳалшоз зегь ҟаҳҵон. Аибашьраангьы ибзиан рхы аадырԥшит сыстудентцәа, сырҵаҩцәа, 94-ҩык ҭахеит. Ҳәарада, иахьа уажәраанӡа иҟаҵоу маҷӡам, иҟәнаҳшьаӡом, аха иҟаҵатәу иаҳа ирацәоуп. Џьорџь Каит иҳәеит, аԥсуа бызшәа иаҿиарц шәҭахызар, шәцәажәала, уи иашоуп. Аха иаҳа еиӷьны иҳәеит Руслан Бебиа. Уи иҳәеит, амаалықь ацәажәара иҽаназикуа, убысҟан иаҳауазароуп иара ибызшәа, иани иаби, мамзаргьы иаб мацара иоума, иан лоума, аԥсуа бызшәа иаҳауазароуп. Нас иуадаҩхоит. Афорум иалахәыз рҿаԥхьа дықәгылоу Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа иҳәеит, аҵарауаа злацәажәо азҵаара акыр шаҵанакуа ареспублика аҩныҵҟатәи аԥсҭазаараҿы. Иахьа шәызлацәажәо азҵаара ҳажәлари аԥсуа ҳәынҭқарреи рзы ихадоу азҵаарақәа ируакуп. Ирҳәоит, ажәлар ыҟоуп ҳәа зхатәы бызшәа зҳәо дыҟанаҵы. Сара абри иацысҵар сҭахуп даҽакгьы. Аԥсуа ҳәынҭқарра ыҟазаауеит аԥсуа бызшәала ицәажәонаҵы. Сара агәра ганы сыҟоуп ус наунагӡа ишыҟало, аха уи азы иҟаҵатәу даара ирацәоуп. Ари аус азы рылшарақәа еибырҭароуп аҳәынҭқарра анапхгара, аҵарауаа, аҵара-ааӡара знапы алаку аҭаацәа. Ари зыӡбара уаҵәахьы иахыгатәу усӡам. Иахьа адунеи аҿы имҩаԥысуа апроцессқәа, апрогресс иналаргыланы, зхыԥхьаӡара маҷу ажәларқәа рзы ирыцу ашәарҭарақәагьы рацәоуп. ЮНЕСКО иҟанаҵо алкаақәа рыла, есымза адунеи аҿы ииаӡаауеит ҩ-бызшәак. Иахьа ҳара иҳамоуп ихьыԥшым аҳәынҭқарра, уи ҳажәлар рзы иҟалароуп хеиқәырхарҭас. Ҳҳәынҭқарра уи ҳаҩноуп, уи аҩныҵҟа ҳажәлар ҿиароуп, иӷьацароуп, уи аҩны иҩныҩлароуп еснагь ҳхатәы бызшәа. Ҳәара аҭахума, аԥсуа бызшәа Аԥсны Аконституциа инақәыршәаны аҳәынҭқарратә бызшәа анакәха, уи рхы иадырхәалароуп аҳәынҭқарратә институтқәа. Иҟаҵоу маҷӡам, аха аамҭа иаҳнарбоит уи шазымхо, иҵегь агәцаракра шаҭаху. Хаҭала сара сацклаԥшуеит аҳәынҭқарра ахада иусбарҭаҟны аԥсуа бызшәа ахархәара амазарц. Аԥсны Ахада иусура иазкны ицо ажәабжьқәа еиқәдыршәоит аԥсышәалеи урысшәалеи. Ахада исаит аҟны лымкаала хылаԥшра амоуп аԥсуа даҟьа. Аҳәаанырцәтәи асасцәа ансыдыскыло, жәларбжьаратә аиԥыларақәа анымҩаԥызго, схы иасырхәалоит аҳәынҭқарратә бызшәа. Иҟалап уи маҷуп ҳәа зыԥхьаӡо дыҟазарцгьы, аха амаҷи амаҷи еицыланоуп ишыҟало аус ду. Адҵа рысҭоит егьырҭ аҳәынҭқарратә усбарҭақәагьы абри ихадоу азҵаара ахылаԥшра ҷыда арҭаларц. Абри аус аҟны зегь раԥхьа иргылан иаҳҭахуп шәара аҵарауаа шәыцхыраара. Ҳаицазхәыцып абызшәа аҿар радыԥхьаларазы, уи агәыбылра дыркразы иҟаҵатәу, мҩақәас иалхтәу, иахьырмариатәу, иахьырӷәӷәатәу. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет алингвистикеи аинформациатә технологиақәа рцентри еиҿыркааз иахьатәи афорумгьы убри азҵаара ауп изызку. Ишәзеиӷьасшьоит қәҿиарала аусура, аихьӡарақәа, аманшәалара. Абра ауниверситет аҿы сыҟоуп, итәоу аҵарауаа шәоуп, астудентцәа шәоуп, еиҳарак астудентцәа рахь исҳәар сҭахуп. Есымшагьы ишәгәалашәыршәала Баграт дуӡӡа иажәақәа. Ашьха ӡыхь еиԥш ахьхьа-хьхьаҳәа аԥсшәа бзиа збоит сара, иамаӡамкәа хьаҳәа-ԥаҳәа иқәилааит Аԥсынра. Хәыҷы-хәыҷла ԥхьаҟа ацара ҳаҿуп, ирацәоуп ҳәара аҭахым иҳамоу апроблемақәа, аха ахшыҩ аҭан ҳаизнеир, аҵарауааи ахшыҩ змоуи аламыс змоуи ауаа ҳрызхәыцыр, алҵшәа бзиа ҳауеит. Иҭабуп, ақәҿиарақәа, аманшәаларақәа шәанашьоит, абзиара шәзаалап. Ауниверситет аҭҵаарадырратә ҟәша апроректор, апрофессор Џьулиета Адлеиԥҳа лажәахә аҟны дырзааҭгылеит аԥсуа бызшәа аҷыдарақәа рызҵаара. Аԥсуа лингвистика аҭҵаарадырра аганахьала аҩаӡара даҽа милаҭк ахаҭарнакцәа русура лҵшәақәа ирылаҩашьо, имаҷушьо акәымкәа, гәадурала уахцәажәартә иҟоуп. Ҳаҭҵааҩцәа ирылдыршаз акырӡа ирацәоуп. Ҳаԥсны хәҭа ҷыданы излахәыз атәыла ду ари аганахьала аԥсуаа иаҳнаҭаз алшара хәы змам акоуп. Еиҵаанаҵеит иахьа ҳаибаркны ҳазмоу ҳаҭҵааҩцәа дуқәа, даргьы еиҵарааӡеит рдырра змардаз абиԥарақәа. Ари ҭоурыхлагьы, ԥеиԥшмҩангарак аҳасабалагьы амилаҭ хдырра иашьагәыҭоу мҩа дууп. Афорум аҟны аԥсуа бызшәа арҿиареи аиқәырхареи рызҵааразы ажәахәқәа рыла иқәгылеит 20-ҩык инареиҳаны абызшәадырҩцәеи аҵарауааи. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.